ሰላም ጤና ይስጥልን እንዴት ናችሁ የአሬክስ መስፍን ዩቲዩብ ተከታታዮች እነሆ እንግዲህ በተነጋገርነው መሰረት በባለፈው ፓርት 1 ላይ ስለ ዲስሊፒዴሚያ ወይም ሃይፐርኮሌስትራሚን ወይም ደግሞ ሃይፐርሊፒዴሚያ ብለን የምንጠራው ምን እንደሆነ በስፋት እስከነሳይና ሲምፕተማቸውም እንዲሁም ታይፓቸውን በደንብ አድርገን ለመዳሰስ ሞክረን ነበረ በተባባልነው መሰረት ዛሬ ደግሞ በፓርት 2 ስለ ፋርማኮሎጂክ ቴራፒ ወይም ደግሞ አጠቃላይ ስለ ትሪትመንቱ ነው ማለት ነው የምናወራው ምክንያቱም በባለፈው ፓርት ላይ ስለ ነን ፋርማኮሎጂካል ትሪትመንት የሚያስፈልጉትን ነገር እነዚህ ነን ሜዲካሊ ትሪት ማድረግ ያለብን ነገር ከዛ ጋር የተያዘው ነገር ለማውራት ሞክረናል ስለዚህ እንግዲህ እዚህ በምስሉ ላይ እንደምትመለከቱት እንግዲህ የፋርማኮሎጂካል ቴራፒ ነው የሚለው ስለዚህ ፋርማኮሎጂካል ቴራፒ ስንል እንግዲህ ብዙ ነገር ነው በውስጡ ሊይዝ የሚችለው ስለዚህ ታርጌት የምናደርገው እንግዲህ የመጨረሻው ነን ፋርማኮሎጂካል ትሪትመንት ተጠቅመን ምንም አይነት ለውጥ ማናገኝ ከሆነ ቀጥታ ወደዚህ እንሄዳለን ማለት ነው ስለዚህ አንድ በመጀመሪያ ደረጃ ላይ እንግዲህ እንደምታዩት ባይል አሲድ ሬዚን ነው በተፈጥሮ ከሚባሉት በተፈጥሮ በሰውነታችን ውስጥ አንቲ ኮሌስትሮል አክሽን አላት ተብሎ ወይን አንቲ ሃይፐርሊፒዴሚያ ኢፌክት አለው ተብሎ ከሚታሰበው ባይል አሲድ ነው ከዛ ውስጥ ደግሞ ባይል አሲድ ሬዚን ብሎ አስቀምጦልናል ስለዚህ ወደፊት ባይል አሲድ ሬዚን ማለት ባርስ ብለን እንጠራው ማለት ነው ስለዚህ ኮሌስትራሚን ኮሌስትሮል ኮሌሴቫሊን ብለን እንጠራቸው ናቸው እነዚህ መድኃኒት ኮሌስትሮል አለ ኮሌስትራሚን አለ እንደገና ደግሞ ኮሌሴቫላን ብለንስ ምንጠራቸው ናቸው እነዚህ ባስ ተብለው ነው የሚጠሩት ማለት ነው ስለዚህ ባይንድ ባይል አሲድ in the intestinal lumen within a concurrent interruption of interhepatic circulation of bile acid which decreases the bile acid pool size and stimulate hepatic synthesis of bile acid from the cholesterol ስለዚህ ከኮሌስተሮል ሳይቶች ውስጥ ባይል አሲዶቹ እንዲዘጋጁ የማድረግ ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን አለው እነዚህ መድኃኒቶች በነገራችን ላይ ኮሌስትራሚን ኮሌስትሮል ኮሌሴቫላን ብለን ምንጠራቸው ናቹራል ማንኛውንም አይነት ከመድኃኒት ጋራ ኢንተራክሽን የመፍጠር አቅም ያላቸው ናቸው ጀስት ላይክ እንደ ካውሊን ቻርኩም ብለን ምንጠራው ማለት ነው አሁን እነሱ አንቲዶት ናቸው ግን እነዚህ ከሁሉም መድኃኒት ጋራ ኢንተራክሽን የመፍጠር አቅም አላቸው እንዴት ነው ኢንተራክሽን የሚፈጥሩት ስንል እንዲ ኮሌስትራሚንና ኮሌስትሮል የሚባሉት ብዙ ጊዜ ከመድኃኒቶቹ ጋራ ኮምፕሌክስ የመፍጠር አጠቃላይ ወደ ራሳቸው የመሳብ አቅም ስለሚኖራቸው ነው ተብሎ የሚታሰበው ማለት ነው ስለዚህ በጣም አደገኞች መድኃኒት ናቸው ከሌሎች መድኃኒቶች ጋራ በሚሰጡበት ሰዓት ለዛም ነው እንግዲህ ብዙ ጊዜ እነዚህ መድኃኒት ስታዩ ስራቸው ወይን ደግሞ ሌሎች መድኃኒት ድራግ ኢንተራክሽን ላይ ፕሮፋይል ላይ ገብታችሁ ስታዩ ከኮሌስትራሚን ከኮሌስትሮል ጋራ አንድ ላይ ሪከመንድ አይደረጉ የሚባልበት ምን ስለሚያደርጉ ነው ወደ ራሳቸው ይስበው ኮምፕሌክስ ፎርም እንዲፈጥሩ የማድረግ አቅም ስላላቸው ተብሎ ነው የሚታሰበው ስለዚህ እነዚህ ምን ተብለው ይጠራሉ ባርስ ተብለው ይጠራሉ አንዳንድ ጊዜም sequestrating agent ብለን የምንጠራበት መንገድ አለ ስለዚህ depletion of hepatic cholestyramine pool increases cholesterol biosynthesis and the number of LDL on hepatocyte membrane which enhances ይላል ስለዚህ ለምሳሌ አሁን እዚህ ላይ ስንመለከት በዚህ በምስሉ ላይ ቶታል ኮሌስትሮል አለ ሳቹሬትድ ኮሌስትሮል አለ ካርቦሃይድሬት አለ ኮሌስትሮል አለ ዳይተሪ ፋይበሮች አሉ እንደገና ፕላንት ስቴሮል አለ ፕሮቲን አለ ቶታል ኮሌስትሮል ብለን ምንጠራቸው አሉ ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ ሙሉ በሙሉ ከሰውነታችን ውስጥ መጥፋት የሌለባቸው ሪከመንድ የሚደረጉ አማውንት አለ ማለት ነው ለምሳሌ ቶታል ፋት ላይ ብንመጣ ከ25 እስከ 35 ቶታል ካሎሪ ያስፈልገናል ለኛ ለሰውነታ ሳቹሬትድ ፋት ውስጥ ደግሞ ለምሳሌ ፖሊ አንሳቹሬትድ እና ሞኖ አንሳቹሬትድ ብለን ምንጠራው ለምሳሌ ከ7% በታች ቶታል ካሎሪ ያስፈልገናል አሊያም ደግሞ እንግዲህ አሁን ይሄ ሳቹሬትድ ፋት ነው ለምሳሌ ፖሊ አንሳቹሬትድ ፋት ላይ ስናይ up to 10% ቶታል ካሎሪ እንፈልጋለን ሞኖ ሳቹሬትድ ፋት ላይ ደግሞ እስከ 20% ያህል ያስፈልገናል ካሎሪ ማለት ነው ካርቦሃይድሬቶች ደግሞ ከ50 እስከ 60 ነው የሚያስፈልጉን ካሎሪ ኮሌስትሮል ደግሞ ከ200 ሚሊ ግራም ፐር ዴይ መጠቀም በታች መጠቀም ነው ያለብን ዳይተሪ ፋይበሮች ደግሞ ከ20 እስከ 30 ግራም ፐር ዴይ ነው
ፕላንት ስቴሮል ደግሞ 2 ግራም ፐር ዴይ። ስለዚህ ብዙ ጊዜ ፋይበርና ዳይተሪ ፋይበርና ፕላንት ስቴሮሎች በጣም ተመራጭነት ይሆናሉ። እንደውም ምንድነው ተብሎ የሚታሰበው እነዚህ ኮሌስትሮልን ራሱ አቮይድ የማድረግ አቅም አላቸው ተብሎ ይገመታል። እንግዲህ ኤክስፐርቶች እንደሚሉት ፕሮቲን ላይ ደግሞ አፕሮክሲሜትሊ 15% ቶታል ካሎሪ ያስፈልገናል። እነዚህ ናቸው እንግዲህ ካሎሪ ፍሮም አልኮል ኖት ኢንክሉድድ ይላል። ስለዚህ አልኮልም ራሱን የቻለ ካሎሪ ያለው ግን በዚህ ውስጥ የሚካተትበት ነገር የለም ማለት ነው። ካርቦሃይድሬት should derive from food rich in complex carbohydrates such as whole grain fruit and ቬጂቴብሎች የምናገኛቸው ካርቦሃይድሬቶች ሞር ፕሪፈረብል ናቸው። ሶ ድረግ አለ፣ መድኃኒቶቹ አሉ፣ ሜካኒዝም ኦፍ አክሽን አለ፣ ኢፌክት ኦን ሊፒድ ላይ ምን አይነት ኢፌክት አለው፣ ኢፌክት ኦን ሊፖፕሮቲን እንግዲህ ሊፒድም ላይ ፕሮቲንም ላይ ኮንትሪቢዩሽን የመጫወት አቅም ስላለው ነው ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር እንግዲህ አሁን ኮሌስትራምና ኮሌስትሮልና ኮሌስቴሮል ብለን ምንጠራው ወይ ሰክስትሪንግ ኤጀንት ብለን እንጠራቸዋለን አንዳንዴ፣ አሊያም ደግሞ ባስ ብለን ምንጠራቸው ናቸው። ስለዚህ ኤልዲኤል ነው እንግዲህ ብዙ ጊዜ በመግቢያው በፓርት 1 ላይ እንደተነጋገር ነው ኤልዲኤል ባድ ኮሌስትሮል ተብሎ ነው የሚጠራው። ምክንያቱም ሎው ዴንሲቲ ሊፖፕሮቲን ብለን ምንጠራው ሃይ ዴንሲቲ ሊፖፕሮቲን ብለን ምንጠራው ደግሞ ጉድ ኮሌስትሮል ብለን የምንጠራው ነው ማለት ነው። ስለዚህ ታርጌት የምናደርገው አላማችንም ኤልዲኤልን መቀነስ ነው። ይሄ ሲባል እንግዲህ ኤልዲኤልን እነዚህ አናቦሊዝም እና ካታቦሊዝም ብለን ምንጠራው፣ አናቦሊዝም ማለት መገንባት ነው። ጀስት ለምሳሌ አንድ ህንፃ ለመገንባት ብሎኬት እንደመንደረድር ሁሉ አናቦሊዝም ይባላል። ካታቦሊዝም ማለት ደግሞ መናድ ነው፣ ወደታች ማውረድ ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር እንግዲህ ኮሌስትራም እና ኮሌስትሮል ወይም ባርስ ብለን ምንጠራቸው ኤልዲኤል ካታቦሊዝምን ምን ያደርጋሉ? ይጨምራል። ካታቦሊዝም ማለት እንዲሰባበር እንዲጠፋ ማድረግ ማለት ነው። እንደገና ደግሞ ዲክሪዝ ኮሌስትሮል አብዞርፕሽን፣ ስለዚህ ኮሌስትሮሎች አብዞርብድ እንዳይሆኑ ይቀንሳሉ ማለት ነው። ስለዚህ ኮሌስትሮል አብዞርብድ ማይሆን ከሆነ ወደ ብለድ ስትሪም የመግባት አቅሙ ዝቅተኛ ይሆናል። ስለዚህ አቅሙ ይቀንሳል። ዲክሪዝ ኤልዲኤል and vel synthesize፣ ስለዚህ ኤልዲኤል ማን ሎው ዴንሲቲ ሊፖፕሮቲን እና ቬሪ ሎው ዴንሲቲ ሊፖፕሮቲን ሴንቲዛይዝድ ማለት መመረት፣ ምርቶቹን እንዳይመረቱ ራሳቸውን እንዳያዘጋጁ ምን ያደርጉልናል ማለት ነው? ይቀንሱልናል። እነማን ናቸው እነዚህ? ደግሞ ኒያሲን ብለን ምንጠራው ኮሌስትራም እና ኮሌስትሮል ኤልዲኤልን ካታቦሊዝም በማፋጠንና የኮሌስትሮል አብዞርፕሽን በመቀነስ ኢፌክት ኦፍ ሊፒድ ላይ እንግዲህ የኮሌስትሮል መጠን ይቀንሳሉ። ስለዚህ ኢፌክት ኦን ሊፖፕሮቲንም ላይ ሲሆን እንግዲህ ዲክሪዝ ሎው ዴንሲቲ ሊፖፕሮቲን ይቀንሳሉ። እንደገና ደግሞ በተጨማሪ ቬሪ ሎው ዴንሲቲ ሊፖፕሮቲን ግን እዚህ ጋር ይጨምራል ማለት ነው። ሊፖፕሮቲን ላይ ያለው ኢፌክት ማለት ነው። ናያሲን ላይ ስንመጣ ዲክሪዝ ኤልዲኤል እንደ ቪኤልዲኤል ነው። ይሄ ማለት ሴንቲዛይዜሽኑን እንዳይመረት የማድረግ አቅም አላቸው። ስለዚህ ይሄ ደግሞ ትራይግላይሰራይድን ይቀንሳል። ኢፌክት ኦን ሊፒድ ላይ ስትመለከቱት በተጨማሪ ደግሞ አሁን ኢፌክት ኦፍ ሊፒድ ላይ ዲክሪዝ ኮሌስትሮል፣ በመጀመሪያ ኮሌስትሮል ነበር የሚጨምሩት ሰክስት ባርስ ብለን ምንጠራቸው። ናያሲን ማለት ቫይታሚን ናት፣ ስቲስ ቫይታሚን ፓርት ናት፣ ከቫይታሚን ቢሲ ቫይታሚን ሲ ብለን ምንጠራቸው እዛ ውስጥ እንትምትልናት ምትካተትናት። ስለዚህ ኢፌክት ኦን ሊፖፕሮቲን ላይ ደግሞ ያለው ኢፌክት ኤልዲኤልን ይቀንስልናል። እንደገና ኤችዲኤልን ደግሞ ይጨምርልናል። ኤችዲኤል መጨመር ደግሞ ለኛ በጣም አሪፍ ነው። ለምሳሌ በመጀመሪያ ባርስ ላይ ስታዩ ኤልማን ቬሪ ሎው ዴንሲቲ ሊፖፕሮቲን ይጨምራል። ስለዚህ ይሄ ዋን ኦፍ ፊድባኩ ነው፣ ያው ኤክስፔክት የሚደረግ ነው። ስለዚህ አንፈልግም። ግን ናያሲን ላይ ደግሞ የተሻለ ውጤት አግኝተናል። ምክንያቱም ታርጌት የምናደርገው ቬሪ ሎው ዴንሲቲ ሊፖፕሮቲን መቀነስ፣ ሃይ ሎው ዴንሲቲ ሊፖፕሮቲን መቀነስ፣ ሃይ ዴንሲቲ ሊፖፕሮቲን ደግሞ መጨመር ስለሆነ ታርጌታችን ጋንፊፕሮዚል እና ፌኖቫይብሬት እንደ ፋይብሬት ብለን ምንጠራቸው እንግዲህ አብዛኞቹ እነዚህ ደግሞ አሴ ሰከንድ ነው በእርግጥ የሚጠቀመው። ስለዚህ ኢንክሪዝ ሜካኒዝም ኦፍ አክሽን ኢንክሪዝ ቬሪ ሎው ዴንሲቲ ሊፖፕሮቲን ክሊራንስን በመጨመር ክሊራንስ እንግዲህ ከውስጥ በማስወጣት በማስወገድ ማለት ነው። እንደገና ደግሞ ዲክሪዝ ቬሪ ሎው ዴንሲቲ ሊፖፕሮቲን፣ ስለዚህ ቬሪ ሎው ዴንሲቲ ሊፖፕሮቲን ሴንቲዛይዜሽኑ ሪዱስ በማድረግ እና ክሊራንሱን ደግሞ ውስጥ ያለውን ደግሞ በማውጣት በጣም ይታወቃሉ። ነጋንፊ ፕሮዚል ፌኖቫይብሬት እና ኤንዴክሎ ፋይብሬት ብለን ምንጠራው። ስለዚህ የዚህ ኢፌክት ደግሞ ትራይግላይሰራይድን ይቀንሳል፣ ሊፒድ ላይ ኮሌስትሮልም ይቀንሳል። ሊፖፕሮቲን ኢፌክት ላይ ስንመጣ ዲክሪዝ ቬሪ ሎው ዴንሲቲ ሊፖፕሮቲን፣ ዲክሪዝ ሎው ዴንሲቲ ሊፖፕሮቲን፣ ኢንክሪዝ ሃይ ዴንሲቲ ሊፖፕሮቲን። ስለዚህ ይሄም አሪፍ ነው።
ማለት ነው እንደነ ኒያሲን ጋንፊፕሮዚን ፌኖቫብሬት እና ኤንዶክሎፋብሬት ብለን የምንጠራው የተሻለ ኢፌክት እንደምናገኝ ወይ ኤችኤምኤጂ ብለን የምንጠራው ደግሞ ሃይድሮክሲሚታይል ግሉታሬት ኮኤ ሪዳክቴስ ኢንሂቢተርስ ብለን የምንጠራቸው እንግዲህ እነዚህ ነው ብዙ ጊዜ ሃይፐርሊፒዴሚያ ሲነሳ እነዚህ መድኃኒቶች ናቸው እንግዲህ አብረው ሊነሱ የሚችሉት ስለዚህ ሎቫስታቲን ፕሮቫስታቲን ሲንቫስታቲን ፍሉቫስታቲን አትሮቫስታቲን and rosuvastatin ብለን የምንጠራቸው አለ ስለዚህ increase low density lipoprotein catabolism just like እንደ ኮሌስትራም እና ኮሌስትሮል አይነት ኢፌክት አላቸው decrease low density lipoprotein synthesization ስለዚህ ይሄኛው ደግሞ just like እንደ niacin የኒያሲን አይነት አክሽን አለው ስለዚህ የባርስንም የቫይታሚን ሲንም ወይ ደግሞ የኒያሲንም አክሽን ተመሳሳይነት ኢፌክትን መኖሩን ነው የሚያሳየው ማለት ነው ስለዚህ ኮሌስትሮል ይቀንስልናል እዚህ ላይ ልክ እንደነ ኮሌስትራም እና ኮሌስትሮል ብለን የምንጠራው ማለት ነው ሊፖፕሮቲን ኢፌክት ላይ ስንመጣ ደግሞ ዲክሪዝ ሎው ዴንሲቲ ሊፖፕሮቲን ነው የሚያሳየን ይሄንን ነው የሚመለከት ማለት ነው ዘን ሜፖ ሜርዘን ብለን የምንጠራው ኒቢት አፖ ሊፖፕሮቲን B100 synthesization ይላል ስለዚህ ኮሌስትሮል ይቀንሳል ዲክሪዝ LDL ኢፌክት ኦን ሊፖፕሮቲን ላይ ደግሞ ናን HDL ላይ ብዙም ኢፌክት እንደሌለው ነው የሚያሳየው ሎሚታፒድ ኢንሂቢት ማይክሮዞማል ትራይግላይሰራይድ ትራንስፈሬስ ፕሮቲን ስለዚህ ኮሌስትሮል ይቀንሳል LDLንም ይቀንስልናል ስለዚህ ግን HDL ላይ ምንም ኢፌክት እንደሌለው ነው የሚያሳይ ኤሲቲሚ ብለምንታ ብሎ ኮሌስትሮል አብዞርፕሽን አክሮ ዘንተስታይናል ቦርደር ስለዚህ ከስተንስታይናል ቦርደር ጋር ተያይዞ ያለውን የኮሌስትሮል አቅምን መቀነስ ነው ማለት ነው አብዞርብድ እንዳይሆን ስለዚህ ይሄ ደግሞ ዲክሪዝ ኮሌስትሮል እና ዲክሪዝ HDL ነው እንግዲህ ስለዚህ ኢፌክት ኦን ሊፒድ የሚለው እንግዲህ ታርጌት የሚደረገው HDL በመጨመር LDLን VLDLን በመቀነስ ስለዚህ እነዚህ ደግሞ የኮሌስትሮል መጠን በማጥፋትና እንዲሁም ደግሞ ትራይግላይሰራይድን አክሽንን በማውረድ ነው ማለት ነው የሚያሳየን ስለዚህ አጠቃላይ እንግዲህ መድኃኒቶቹ አጠር አድርገን በሾርት መንገድ ስናያቸው ይሄን ይመስላል እሺ rate of catabolism from plasma and low density lipoprotein levels increase hepatic cholesterol biosynthesis may be parallel by increase hepatic ልብባሉ increase hepatic cholesterol ከሆነ የሚፈጠረው ነው ይውልኝ እዚህ ጋር hepatic cholesterol የሚጨምር ከሆነ በዛው መጠን የሄፓቲክ very low density lipoproduction ይጨምራል consequently bars may aggravate hypertriglyceridemia ግላይሰሪዴሚያ ብለን የምንጠራዎችን ባርስ ብለን የምንጠራ ኮሌስትራሚን ኮሌስትሮል ኮሌሴቫላን ብለን የምንጠራቸው ናቸው ስለዚህ የመጨመር አቅም አላቸው ኢንኮምፓይንድ ዲስሊፒዴሚያ ይላል ባርስ አር ዩዝፉል ኢን ትሪቲንግ ፕራይመሪ ሃይፐርኮሌስትራሚያ ስለዚህ አስ እንደምንድነው የምንጠቀማቸው ፋሚሊያል ሃይፐርኮሌስትራሚያ ብለን የምንጠራው አሊያም ደግሞ ሃይፐርኮሌስትራሚንስ ብለን የምንጠራቸው ላይ ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን አላቸው አስ አ ፕራይመሪ አክሽን ማለት ማናቸው ባርስ ብለን የምንጠራቸው ኮሌስትሮል ኮሌስትራሚን ኮሌስቴፋሊን ብለን የምንጠራቸው ናቸው ማለት ነው ስለዚህ ፋሚሊያል ኮምፓውንድ ዲስሊፒዴሚያ ላይ ኤንድ ታይፕ 2 ሃይፐርሊፖፕሮቲኒየም የማረግ አቅም ትሪት የማረግ አቅም አላቸው ማለት ነው እዛ ላይ ተመራጭ ናቸው ኮመን ጂአይ ኮምፕሌንት ኢንክሉዲንግ ኮንስቲፔሽን ይታያል ምክንያቱም ሁሉንም ፈሳሽ ሆነ ምን የማረግ አቅም አላቸው ማለት ነው ወደ ራሳቸው መሰብሰብ አቅም አላቸው ብሎቲንግ አለ ብሎቲንግም እንዲፈጠር ያደርጋል ኤፒጋስትሪክ ፉልነስ ይኖራል ናውዣ ኤንድ ፍላቱለንስ they can be managed by increasing ስለዚህ ለዚህኛው ደግሞ እንደ ኦፕሽን የምንጠቀመው ኮሌስትራሚን ኮሌስትሮል የሚወስድ ሰው ኮንስቲፔሽን ብሎቲንግ እና ኤፒጋስትሪክ ፉልነስ ናውዣ እንደ ፍላቹለንስ የሚፈጠርበት ከሆነ ማኔጅ የምናደርግበት ፍሉድ አማውንት ኢን ላርጅ ኢንቴክ በማድረግ ነው ማለት ነው እንዲሁም ደግሞ ኢንክሪዚንግ ዳይተሪ በልኮችንም በመጠቀም እንደገና ዩዚንግ ስቱል ሶፍትነሮችንም በመጠቀም ወይም ደግሞ አንቲ ኮንስቲፔሽን ኤጀንቶችን በመጠቀም ባርሶችን በቀላሉ ከሱ ጋር የሚመጣ ኢፌክቱን ሚኒማይዝ ማድረግ እንችላለን The great texture and bulk may be minimized by mixing powder with orange drink or juice ይሆናል cholesterol may have better palatability than cholesterol ስለዚህ cholesterol ይሻላል እንደውም ከcholesterol because it odorless and tasteless ነው tablet form may help improve adherence tablet ከሆነ ደግሞ በጣም የተሻለ መሆኑን ነው የሚያሳየው other potential adverse effects include impaired absorption of fat soluble vitamin አዴክ ብለምንጣ ፋት ሶሉብል እንግዲህ ያው ቫይታሚኖች በሁለት ይከፈላሉ ፋት ሶሉብል ቫይታሚንስ እና እንዲሁም ደግሞ
ወተር ሶሉብል ብለን የምንጠራቸው አዴክ ብለን ቫይታሚን ኤ ቫይታሚን ዲ ቫይታሚን ኢ እና ቫይታሚን ኬ ብለን የምንጠራቸው ፋት ሶሉብል ናቸው። ስለዚህ ብለድ ብሬን ባሪየርን ክሮስ የማድረግ አቅም ይኖራቸዋል። ወተር ሶሉብል ብለን የምንጠራቸውና ቢሲ ብለን የምንጠራቸው የሲ ግሩፖችና የሲ አጠቃላይ ኮምፕሌክስ ፎርም ብለን የምንጠራቸውና እንዲሁም ደግሞ የሲ ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ ሃይፐርናትሬሚያ ኤንድ ሃይፐርኮሌስትራሚያ GI absorption, GI obstruction and reduced bioavailability of acidic drugs such as warfarin. ስለዚህ ምን ያደርጋሉ? የአሲዲክ ድረጎችን አብዞርፕሽን ይቀንሳሉ። ኒኮቲኒክ አሲድ፣ ታይሮክሲን፣ አሴታሚኖፈን፣ ሃይድሮኮርቲዞን፣ ሃይድሮክሎሮቲያዛይን፣ ሎፔራማይድ and possibly iron ይላል። Drug interaction may be avoided by altering administration time within interval of 6 hours. ስለዚህ ይሄንኛውን የድረግ ኢንተራክሽን ኮሌስትራም እና ኮሌስትሮልን ሚኒማይዝ ለማድረግ ከባርሶች ጋር ለባርሶችን ከሌላ መድኃኒቶች ጋር ለመስጠት በትንሹ የ6 ሰዓት ጋፕ እንደሚያስፈልገን ነው ማለት ነው። ምክንያቱም አብያቸዋለሁ በመግቢያችን ላይም የኮሌስትራሚን ኮሌስትሮል የሚባሉ መድኃኒቶች ከሌላ መድኃኒቶች ጋር ትልቅ ኢንተራክሽን የመፍጠር አቅም አላቸው። ኢንተራክሽን ኮምፕሌክስ ፎርም ፈጠሩ ማለት ደግሞ የሌሎቹ መድኃኒት አብዞርፕሽን እንዲወርድ ነው የሚያደርጉት ማለት ነው። ኦኬ በሁለተኛ ደረጃ ስንመጣ ኒያሲን ናት። ኒያሲን is nicotinic acid reduce hepatic synthesis of very low density lipoprotein ናት which in turn reduce synthesis of low density lipoprotein ማለው synthesization lipoprotein ማነው low density lipoprotein synthesize እንዳይሆን ያረጋል። እንደገና ደግሞ ከሄፓቲክ የሚመጣውንም very low density lipoprotein synthesize ይቀንሳል። በተቃራኒው ደግሞ HDL ደግሞ ምን ያረጋል? increase የማረቅ አቅም አለው። ስለዚህ increase HDL by reducing its catabolism. ስለዚህ ካታቦሊዝም HDLን ካታቦላይዝድ ማድረግ የሚችል ነገሩን በመቀናነስ የዛ አይነት ኢፌክት አለው። The principal use of niacin for fixed dyslipidemia or as a second line agent in combination therapy for hypercholestyramine. ስለዚህ ቀደም የባርስ ብለን የምንጠራቸው ስፔሻሊ እንደ ፕራይማሪ ሃይፐርትራይግላይሰራማይድ ላይ ትልቅ ኢፌክት አላቸው። ሃይፐርኮሌስትራሚን ላይ ምናምን ብለን ለመግለጽ ሞክረናል። እዚህ ደግሞ አሴ ሰከንድ ላይ ነው የምንጠቀማቸው። ለየትኞቹ ተብሎ ሲታሰብ for combine አድርገን hypercholestyramine. It is first line agent for alternative for treatment of hypertriglyceridemia ብለን የምንጠራውና diabetic dyslipidemia ግን as a first line ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ እንደዚህ ለየት ያሉ ነገሮች ላይ ትኩረት ማድረግ አለባችሁ። ለምሳሌ ባርሶች ከኒያሲን በምን ይለያሉ ሲባል አንድ ለምሳሌ አሴ ሰከንድ ላይን የሚሆኑበት ሃይፐርኮሌስትራሚን ላይ ያላቸው በተጨማሪ ደግሞ ወደ ፈርስት ላይን ደግሞ ምናስገባበት if the patient have a hypertriglyceridemia ካለበት if the patient has history of diabetic dyslipidemia problem ካለበት is first choice of drugation ነው ማን niacin. Cutaneous flushing and itching appear to the prostaglandin mediated can be reduced by taking aspirin 320 mg. ስለዚህ ከዛ ጋር ተያይዞ አስፕሪን በመውሰድ ሚኒማይዝ ለማድረግ እንችላለን። niacin gel taking the niacin dose in meals and slowly titrating the dose upward may minimize this effect. ስለዚህ niacin slowly ነው ታይትሬት የምናደርገው። እንግዲህ ታይትሬት ማድረግ ማለት መድኃኒቱን ዶዙን ከ1 ሚሊግራም ወደ 2 ሚሊግራም ወደ 3 ሚሊግራም ወደ 4 ሚሊግራም እያደረግ ስንሄድ ይህ ታይትሬሽን ብለን እንጠራዋለን። ታፕርድ ብለን እንጠራው ደግሞ ከ4 3 2 1 ብለን ስንጠራ ታፕርድ ተብሎ ነው የሚጠራው። so upward may minimize this effect. Concomitant alcohol and hot drink may magnify the flushing and effluent from niacin. ስለዚህ አልኮል ምንጠጣ ከሆነ አብረን እንዲሁም ደግሞ በጣም ሞቃት ያላቸው ለምሳሌ ሻይም ቡናም ሊሆን ይችላል አብረን ምንጠጣ ከሆነ የፍሎሽንግን ፕራይቶሶች ናይሲን ጋር ተያይዞ ቢመጣ በጣም ሊጨምር ይችላል። ስለዚህ ያለን አማራጭ ከኒያሲን ጋር ስንወስድ በጣም ትኩስ ነገሮችንና አልኮሎችን መቀነስ ነው። GI intolerance is common in problem ይላል። laboratory abnormality may induce elevated liver function test ሊጨምር ይችላል። hyperuricemia and hyperglycemia. Niacin associated hepatitis is more common with sustained release of preparation and their use should be restricted to patient tolerant for regular release product. Niacin is contraindicated in patient with ስለዚህ abnormality elevated liver function test check መናረግ ከሆነ active liver disease ካለበት ያ ሰውዬ አይሰጠውም ማለት ነው። even እንዲሁም ደግሞ hyperglycemia እና
ሃይፐርዩሪሴሚያም ስለዚህ ፕሪኤግዚስቲንግ ጎት እና ዳያቤቲስ ካለበትም ብዙ ሪከመንድ አይደረግም። Niacin is a prescription only extend release niacin formulation with pharmacokinetic intermediate between prominent and sustained release product. It has fewer dermatological reaction and low risk of hepatotoxicity ያለው combination with statin can produce large reduction in LDL ስለዚህ combination ላይ በጣም በመናረግበት ሰዓት ጥሩ ኢፌክት ያገኛል ነው። ከማን ጋራ ኮምባይን በመናረግበት ማለት ነው ከኤችኤምጂ ብሎከሮች ጋራ በጣም አሪፍ ተብሎ ነው የሚታሰበው። ኢንክሪዝ ኢን ኤችዲኤልንም የመጨመር አቅም አለው ነው ብለን የምናስበው ማለት ነው። nicotinamide should not be used in the treatment of dyslipidemia ስለዚህ nicotinamideዎችን አማይድ ግሩፖችን ለዲስሊፒዴሚያ እንጠቀም because it does not effectively lower cholesterol or triglycerides ስለማይቀንስልን ማለት ነው። ስለዚህ ከዛ አንፃር ምን እናረግም ማለት ነው አንጠቀምም ማለት ነው። So the third one HMG means hydroxy methyl glutarate coenzyme reductase inhibitor ሁሌ hyperlipidemia ሲነሳ ከአይመሯችን ውስጥ ማይጠፋ መድኃኒት ቢኖር HMG co-reductase inhibitor ነው። ከነዚህ ጋር ተያይዞ መስል ሲስቲንግ ብለን የምንጠራው አሊያም ደግሞ ከመስል ጋር የሚያዙ ፔኖች ተያይዘው የሚመጡት የነዚህ መድኃኒቶች ስንወስድ ነው ማለት ነው። So statin means atorvastatin, fluvastatin, lovastatin, pitavastatin, pravastatin, rosuvastatin and simvastatin inhibit 3-hydroxy-3-methyl-glutarate coenzyme A reductase interrupting conversion of HMG CoA to mevalonate ስለዚህ HMG CoA ወደ mevalonate እንደ ይከላከልልናል the rate limiting step in cholesterol biosynthesis reduce LDL low density synthesize and enhance low density lipoprotein catabolism mediated through LDL ras appear to be the principal mechanism for lipid lowering effect ነው ተብሎ ይታሰባል ማለት ነው። When used monotherapy statin are the most potent total and LDL cholesterol lowering agent and among the best tolerated now. Total and LDL cholesterol are reduced in dose-related fashion by 30% or more when added to dietary therapy. ማለት ነው። Combination therapy with statin and the BAS is rational because the number of LDLs are increased, leading to great degradation of LDL cholesterol. Intracellular synthesis of cholesterol is inhibited and enterohepatic recycling of bile acid is interrupted ማለት ስለዚህ enterohepatic recycling bile acidን interrupt ያደርግልናል። intracellular ውስጥ ደግሞ የሚዘጋጀውን ኮሌስትሮል reduce ያደርግልናል። የኤልዲኤል degradation ደግሞ ያጠፋልናል። ስለዚህ ኮምባይን ማረጋችን ከባርስ ጋር HMG co-reductase inhibitor with bars ብለን የምንጠራቸው በጣም ኢፌክቲቭ ናቸው ነው የሚለው። Combination therapy with statin and ezetimibe is also rational because ezetimibe inhibit cholesterol absorption across the gut border and adds 12 to 20 further reduction when combined with statin or other. Constipation occur less than 10% of patients taking statin. Other adverse effects induced included elevated alanine aminotransferase, elevated creatine kinase level, myopathy, and rhabdomyolysis ብለን ምንጠራው ትልቁ ችግር ነው። የማን የኮኤ ሃይድሮክሲሜታይል ኮሪዳክቴስ ኢንሂቢተርስ ብለን ምንጠራው። ስለዚህ ሁሌ ከዚህ ጋር ይያዛል። ያው ኮንስቲፔሽንም ሃፕን ያደርጋል። አብዛኛዎቹን እንትን የማረጋ አቅም ስለሚኖራቸው ፍሉዶቹን ኢንቴክ የማረጋ አቅም ስለሚኖረው ስለዚህ rhabdomyolysis ብለን ምንጠራው ደግሞ ፔን ኦፍ መስል ነው። ስለዚህ በጣም ከባድ ነው። ሁሌ ይሄኛው ሲመጣ ትዝ ሊላችሁ የሚገባው ዋናው ነገር ቢኖር የኮኤሪዳክቴስ ኢንሂቢተር ማለት የሪሃብዶማይሎሲስ የማምጣት እንዲሁም ደግሞ ማዮፓቲ የማምጣት ትልቅ ችግር አለው። በነገራችን ላይ ሪሃብዶማይሎሲስ ማለት በጣም ሬር ነው ኬዙ፣ ግን ብላክ ቦክስ ዋርኒንግ ውስጥ ይከተዋል ማለት ነው።
ፋይብሪክ አሲድ ይላል አሲዲስ ይላል ፋይብሬት ሞኖቴራፒ ጌንፊፕሮዚል ፌኖቫብሬት ክሎፌቫብሬት is effective in reducing very density lipoprotein but reciprocal rise in LDL ላይ ትልቅ ችግር የመፍጠር አቅም አለ the total cholesterol value may remain relatively unchanged ስለዚህ total cholesterol ላይ ብዙ አይነት ኢፌክት የለውም plasma HDL concentration may rise 10 to 50% or more with fibrate ስለዚህ ብዙም እንትን ባይልም ግን very low density lipoprotein የመጨመር አቅም አለው HDL ደግሞ የተወሰነ ኮንሰንትሬሽን ይጨምራል LDL ግን ምንም አይነት ብዙም እንትን እንደሌለው ነው ኢፌክት የለውም ስለዚህ ይሄ የለም ማለት ደግሞ total cholesterol ላይ ተጽዕኖ አለው Gamfiprozil reduce synthesis of very low density lipoprotein and to raise an extent apolipoprotein B with concurrent increase in the rate of removal of triglyceride rich lipoprotein from plasma. Slide triglyceride ምንም ብዙም ለውጥ ባይኖርም የተወሰነ የመቀነስ አቅም አለ Clofibrate is less effective than gamfiprozil in or niacin reducing very low density lipoprotein ስለዚህ እዚህም ላይ gamfiprozil የተሻለ ነው ከነሱ ውስጥም fibric acids ብለን ከምንጠራቸው መድኃኒቶች ውስጥ GI complaint occurs 3 to 5% patient rash dizziness and transit elevation in transaminase level transaminase level and alkaline phosphate may also occur gamfiprozil and probably fenovabrate enhance gallstone formation ስለዚህ gallstone formationም የማምጣት አቅም አላቸው ማለት ነው ስለዚህ ፋብሪክ አሲዶች ብዙ ጊዜ ስለዚህ ጥንቃቄ ማድረግ አለብን ከዛ ጋር ተይዞ hemostasis syndrome of myalgia inoral weakness of stiffness malaise and elevation in creatine kinase and aspartate amino transfer may occur and seem to be more common in patients with renal insufficiency ላለባቸው ላይ በረታል fibrate may potentiate the effect of oral anticoagulant ስለዚህ potentiate የማድረግ አቅም አለ and it is international normalized ratio should be monitored every closely with combination ስለዚህ anticoagulant መድኃኒቶች ኦራሎች ጋር አንድ ላይ መንሰት ከሆነ international normalized ratio INR especially warfarin ላይ ነው ይሄ ትልቅ ስራ የሚሰራው ከነዛ ጋር ያሉትን ነገር በጥንቃቄ መመልከት አለብን ሞኒተር ማድረግ አለብን fish oil supplementation lam diet high in omega 3 polyunsaturated fatty acid from fish oil na most commonly eicosapentaenoic acid reduce cholesterol አለው triglyceridin ይቀንሳል LDLን ይቀንሳል very density lipoprotein may elevate HDLንም cholesterol ይጨምራል ስለዚህ fish oil supplementation it is በባለፈው ነን ፋርማኮሎጂካል ትሪትመንት ላይ እንደዚህ አይነት ነገሮችን አድቫይስ እናደርገናል ኤክሰርሳይዝ አድቫይስ አድርገናል ስለዚህ ከዛ ውስጥ fish oil supplementation በጣም አሪፍ ነው ማለት ነው በጣም ወሳኝነት አለው የሃይፐርሊፒዴሚያ ወይም ደግሞ ዲስሊፒዴሚያን ኮሬክት የማድረግ አቅም አለው fish oil supplementation may most useful in patient with hypertriglyceridemia ላለበት ሰው but its role in treatment it's not well defined ነው ይላል Well, ለምሳሌ omega 3 acid ethyl sterol is prescription form of concentrated fish oil ስንት ነው የሚለው ማለት ነው eicosapentaenoic ማለት ነው አሲድ 465 ሚሊ ግራም and docosahexaenoic acid 375 ሚሊ ግራም the daily dose 4 gram ነው which can be taken as for 1 gram capsule once daily for 1 gram capsule twice daily this product lower triglyceride as 44 እስከ 30% ያህል የመቀነስ አቅም አለው እንዲሁም ደግሞ approximately 10% እንደሞ ያህል HDLን ይጨምርልናል complication of fish oil supplementation side thrombocytopenia የማምጣት አቅም አለው ማለት ነው ስለዚህ thrombocytopenia ደግሞ ትንሽ ከበድ ትላለች and bleeding disorder have been noted especially with high dose especially ይሄ ማን ብለን ምንጠራው ነው ማለት ነው eicosapentaenoic acid ማለት eicosapentaenoic acid ብለን ምንጠራው በተለይ ሚሊግራም ከ15 እስከ 30 ግራም per day ካለፈ የትሮምቦሳይቶፒኒያ የማምጣት አቅም አለው ማለት ነው ስለዚህ ጥንቃቄ ያስፈልጋል ስለዚህ ትሪትመንት ሪኮመንዴሽን ያል ትሪትመንት ኦፍ ዚ ታይፕ 1 hyperlipoproteinemia is directed toward reduction of chylomicrons
derived from dietary fat with a subsequent reduction in plasma triglyceride ይላል። total daily fat intake should be no more than ከ10 እስከ 25 ሚሊግራም ማረፍ የለበትም ይለናል። ስለዚህ total calorie approximately 15% ነው። secondary cause of hypertriglyceridemia should be excluded and if present the underlying disorder should be treated appropriately ነው። primary hypercholestyramia or familial hypercholestyramia, familial combined dyslipidemia and type 2 hyperlipoproteinemia is treated with BAS በማነው ትሪት ምናረጋቸው ማለት ነው። ቀደም ፕራይመሪ ላይ በጣም ኢፌክቲቭ ናቸው ብለናል። ባርስ ማለት ኮሌስትራሚን፣ ኮሌስትሮል፣ ኮሌሳቫሊን ብለን ምንጠራው ነው። ኢንክሉዲንግ ሌላም ደግሞ በስታቲንም ትሪት እናረጋ ስታቲን ብለን ምንጠራ ሃይድሮክሲሚታይል ግሉታራይል ኮኤሪዳክቴስ ኢንሂቢተርስ ብለን ምንጠራው ኒያሲንም አለ። በኒያሲንና ኤዚቲ ሚያይፕ ብለን ምንጠራው። ስለዚህ እዚህ ውስጥ ፋይብሪክ አሲዶች ብዙም ኢፌክቲቭ አይደሉም ማለት ነው። combined hypolipoproteinemia type 2 may be treated with statin, niacin or gamifeprazole to lower low density lipoprotein C line without elevating very low density lipoprotein triglyceride. Niacin is the most effective agent, may be combined with bars. Kabars ga combined sinaraga batam effective. A bar alone in this disorder may elevate very low density lipoprotein and triglyceride, and their use as a single agent for treating combined hyperlipidemia should be avoided. Type 3 hyperlipoproteinemia may be treated with fibrates type 3 or niacin. Also, fibrates have been suggested as the drug of choice. Niacin is reasonable alternative because of lack of data supporting cardiovascular mortality benefit from fibrate and because of potentially severe adverse effects. ስለዚህ niacin እዚህ ላይ ሪከመንድ አትደረግ ማለት ታይፕ 3 ሃይፐርሊፖፕሮቲኒሚያ ማለት ነው። ስለዚህ ይሄንን በብዛት በፋይብሬት ነው ሞር ትሪት ማድረግ የምንችለው niacin ብዙም ሪከመንድ ባናረግ ማለት ነው። አማራጭ ከተጠን ግን መሄዳችን አይቀርም። fish oil supplementation may be an alternative therapy ነው። type 4 hyperlipoproteinemia require stringent restriction of dietary fat intake ይላል። drug therapy with fibrate or niacin is indicated if the response to diet alone is inadequate ከሆነ በዳይት ምንም ሪስፖንስ ማይሰጥ ከሆነ medium chain triglycerides which are absorbed without chylomicron formation may be used as a dietary supplement for caloric intake if needed for both type 1 and type 5 ማለት ነው። combination therapy may be considered after adequate trial of monotherapy no for patient documented to be adherent to the prescribed regimen. 2 or 3 lipoprotein profile at 6-week interval should confirm the lack response peer to initiate combination therapy. Screen carefully for contraindicated and drug interaction with combined therapy and consider the extra cost of drug product and monitoring. In general, statin plus bar statin plus bar or niacin ወይም ደግሞ niacin plus bar provide greatest reduction in total cholesterol and LDL. ስለዚህ ስታቲኖች ከባርስ ጋራ ኮምባይን ማድረግ አሪፍ ኢፌክት እናገኛለን ወይም ደግሞ niacinoችን ከባርስ ጋራ ማድረጋችን በጣም የተሻለ ነው። ስለዚህ regimen intended to increase high density lipoprotein level should include either gamifeprazole or niacin ነው. Bearing in mind that statin combined with either of this drug may result greater incidence of hepatotoxicity ያመጣል ወይ ማዮሲታይቲስ የማምጣት አቅም ይኖረዋል ከማጋ ከጋንፊፕሮዚል ጋራ ኮምባይን መናረክ ስለሆነ ያ ደግሞ ጥሩ ኢፌክት ያለው። ስለዚህ እዚሁ ማየት ያለባት ጋንፊፕሮዚል with ስታቲኖች ኮምባይን ማድረጋቸው ሪስክ ሊበጣ ይችላል። familial combined dyslipidemia may respond better to fibrate and statin than to fibrate and bars ይላል። ፋሚሊያር ከሆነ ግን ፋይብሬት እና ስታቲን አንድ ላይ ኮምባይን ብናረግ የተሻለ ነው፣ ግን ሪስኩ ደግሞ አደገኛ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ትሪትመንት ሃይፐርግላይሰሪዴሚያ lipoprotein pattern type 1 3 4 and 5 are associated with hypertriglyceridemia and this primary lipoprotein disorder should be
excluded prior to implementing therapy ይለናል a family history positive for coronary heart disease is important to identify patient at risk for premature atherosclerosis if the patient with coronary heart disease has elevated triglyceride and the association abnormalities probably contributing factor to coronary heart disease and should be treated ማለት ነው a high serum triglyceride should be treated by achieving desirable body weight consumption of low saturated fatty acid cholesterol diet reduction regular exercise smoking cessation restriction of alcohol is this one is high serum triglyceride ምን ያደርግልናል ማለት ነው ሬዲዩስ ያደርግልናል ማለት ስለዚህ የግድ ከመድኃኒት ጋር ብቻ አይደለም እንትን ያያዘው ማለት ነው ስለዚህ አንዳንድ ጊዜም ነን ፋርማኮሎጂካል ትሪትመንቶቹ ፕሪፈረብል ይሆኑበታል ያን ምን እናረጋው እንግዲህ ብዙ ጊዜ ወደ መድኃኒቶች ምን ሄደው የግድ አማራጭ ስናጣ ነው the sum of LDL and very density term non HDL total cholesterol HDL is secondary therapeutic target in person with high triglycerides ስለዚህ ከ200 በላይ ሲሆን the goal of non HDL with high serum triglycerides set at 30 mg መሆን አለበት ማለት ነው ጎላችን ምን ከሆነ non HDL ማለት ደግሞ LDL እና very dense lipoprotein identify ስናረግ የነሱ ጋር የተያዘ ነው ስለዚህ higher than the that of LDL on the premise that very low density lipoprotein level less than equal to 30 mg per deciliter መሆን አለበት is normal ነው drug therapy with niacin should be considered in patient with borderline high triglyceride but with risk factor of established coronary heart disease family history of premature coronary heart disease concomitant low density lipoprotein elevation or low high density lipoprotein and the genetic form of hyperglycemia associated with coronary heart disease alternative therapy include gamifiprazole or phenobarbital statin and the fish oil is the best choice of drug the goal of therapy is to lower triglycerides መቀነስ decrease very low density lipoproteinoችን መቀነስ atherogenic ወይ increase high density lipoproteinaችንን መጨመር reduce LDL ላችንን መቀነስ ስለዚህ አጠቃላይ በአንድ ትሪትመንት ውስጥ ምን እንጠቀማለን የትራይግላይሰራይድን አቅሙ መቀነስ ማውረድ very low density lipoprotein መቀነስ low density lipoprotein መቀነስ high density lipoprotein መጨመር ነው የመድኃኒቶቹም ጎል ይሁን non pharmacological ይሁን pharmacological treatmentታችን very high triglyceride associated with pancreatitis other adverse consequences management include dietary fat restriction weight loss alcohol restriction and the treatment coexisting disorder example diabetes drug therapy including gamifiprazole or phenobarbital niacin and higher potency statin atorvastatin pitavastatin rosuvastatin and simvastatin successful treatment defined as reduction in triglyceride to less than 500 mg መሆን አለበት ማን triglycerides ማለት ለየት ጊዜ እነዚህ successful treatment ነው ብለን ለመጥራት ምንችለው በእነዚህ ስቴጅ ሲሆን ነው ስለዚህ treatment of low high density lipoprotein cholesterol low HDL cholesterol is strong independent risk predictor for CHD ወይ coronary heart disease predict ሊያደርግልን የሚችል ነው እንደገና ደግሞ ATP3 redefine low high density lipoprotein cholesterol as less than 40 mg deciliter but specified no goal of HDL rising in low HDL the primary target remain low density lipoprotein but treatment emphasize shift to weight reduction ሊሆን ይችላል increase physical activity ሊሆን ይችላል smoking cessation ሊሆን ይችላል to fibrate and niacin if the drug therapy is required ሊያስፈልገን ይችላል ለማን ጊዜ treatment of low HDL cholesterol happen በሚሆንበት ሰዓት ማለት ነው
ስለዚህ በተለይ እነዚህ የፊዚካል አክቲቪቲያችን በጣም ወሳኝነት አለው። የዌት ሪዳክሽናችንን በጣም ትልቅ ኮንትሪቢዩሽን አለው። አልኮል ኢንቴካችንም ሪዲዩስ ማድረግ አለብን። ስሞክ ሲዜሽናችንም መጨመር አለብን። በተለይ ስሞክ ሲዜሽን ሁሉም ላይ ሊሰራ የሚችል ነው ማለት ነው። ዌል ትሪትመንት ኦፍ ዳያቤቲክ ዲስሊፒዴሚያ ላይ ደግሞ ስንመጣ diabetic dyslipidemia is characterized by hypertriglyceridemia, low HDL and minimally elevated LDL, a small dense lipoprotein pattern B. In diabetes, more atherogenic than larger, more buoyant form of LDL ወይም pattern A ብለን የምንጠራቸው ናቸው። ATP3 consider diabetes to be CHD ወይም ደግሞ coronary heart disease risk equivalent ነው ይለናል። and the primary target is lower the LDL less than ከመቶ በታች LDL ላችን ምን ማድረግ አለብን? መቀነስ አለብን። ምን ሲሆን diabetic dyslipidemia ሲሆን most patient require simultaneous triglyceride line and drug therapy when LDL is between 100 to 129, intensifying glycemic control, adding drug for atherosclerotic dyslipidemia and intensifying LDL lowering therapy are option. Statin are considered by many to the drug of choice. ስለዚህ ለዚህኛው statin drug of choice አችን because primary target is LDL ላይ ስለሆነ ማለት ነው። evaluation therapeutic outcome short term evaluation therapy for dyslipidemia is based on response to diet and drug treatments measured by total cholesterol, LDL-C, HDL-C and triglyceride. Many patients treated for primary dyslipidemia have no symptom or clinical manifestation of genetic lipid disorder. Example, xanthomas. Monitoring may be slowly laboratory based. In patients treated for secondary intervention, symptoms of atherosclerosis, cardiovascular disease such as angina, intermittent claudication may improve over months to years. Xanthomas or other external manifestation of dyslipidemia should regress with therapy. Obtain lipid measurement is the fasting state of to minimize interference from chylomicrons. Monitoring is needed every few months during dosage titration. Once the patient is stable, monitoring at interval 6 months to 1 year ነው። ስለዚህ በየ6 ወሩ ወይም እስከ 6 ወር እስከ 1 ዓመት ውስጥ ባሉት ውስጥ ሞኒተር መደረግ አለበት። በየጊዜው ደግሞ በተለይ መድኃኒቶችን ታይትሬት በመናረግበት ሰዓት ሞኒተሪንግ በጣም ወሳኝነት ነው። patient on bar therapy should have fasting panel check ነው 4 to 8 weeks until stable dose is reached ነው. Check triglyceride at stable dose to ensure they have not increased. Niacin required baseline test for liver function test ነው። niacin ላይ ደግሞ ትልቅ concentration የምንወስደው uric acid and the glucose repeat fats and appropriate dose of ከ1000 እስከ 1500 ሚሊግራም በጣም ወሳኝነት አለው። myopathy diabetic should be investigated ነው በዚህ ሰዓት ማለት ነው። patient receiving stat should have fasting lipid panel 4 to 8 weeks መሆን አለበት። for patient multiple risk factor establish CHD ካለበት evaluate progress in managing other risk factors such as BP control, smoking cessation, exercise, weight reduction እና glycemic control በጣም ወሳኝነት አለው ማለት ነው። ስለዚህ እንግዲህ አጠቃላይ ፓርት 2 ይሄንን ይመስላል ማለት ነው። ስለዚህ ስለ ፋርማኮሎጂካል ትሪትመንት ኦፍ ዲስሊፒዲሚያ የሚመስለው ይሄንን ነው። ሐሳብ ጥያቄ ካለ መጠየቅ ትችላላችሁ። ለዛሬ በዚሁ እንጨርሳለን። በሚቀጥለው ደግሞ በሌላ ርዕስ በአዲስ መንፈስ እንገናኛለን። እስከዛ ድረስ በሰላም ያገናኛል። ቻው።